ما يطلب في أول العام. اعلم أن المحرم شهر عظيم وفضله كثير عميم وهو أفضل الشهور للصوم بعد رمضان ثم رجب ثم ذو الحجة ثم ذو القعدة ثم شعبان، فهو شهر الله المحرم أفضل الأشهر الحرم المقدم وثالث ثلاثة الحرم سرد ورابعها رجب الفرد أو كما قال. Bermula sesuatu yang dilakukan atau yang dituntut di awal tahun. Jadi kita insya Allah kada berapa hari lagi, yaitu kita mengakhiri tahun 1440 berapa nih? 47, 48 kah? 1447 Hijriah, dan kita bakal memasuki tahun baru Islam, yaitu tahun 1448 Hijriah. Kalonya kada hilap kanalah, itu hari Senin akhir daripada tahun dan hari Selasa awal daripada tahun baru. Nah, ini kada kerasaan kita setahun. Nah, ini buai seharusnya kita muhasabah. Muhasabah itu artinya maningau, dililihati, diitihi, ditengok setahun nang lalu di belakang, apalagi kita menengok 40 tahun nang lalu ke belakang mulai umur kita balig, atau 50 tahun ke belakang umur kita balig. Nah, ada ulun tahun 73 kurang lebih 50-an labih sudah. Jadi seharusnya ulun menengok nang 45 tahun nang lalu, nang apa nang digawi. Seberapa banyak manfaat, seberapa banyak faidah, dan seberapa banyak istilahnya nang mudarat, lebih-lebih nang maksiatnya. Itu dihitung, dihitung. Dan itu buai masing-masing kita kaya pian. Nggih, berapa tahun gawian-gawian nang menjadi amal ibadah, berapa tahun gawian-gawian nang menjadi amal maksiat, menjadi dosa, atau buai gawian itu jadi dosa kada, jadi pahala kada, sia-sia, kadada apa-apanya. Kadada istilahnya, kadada nilai ibadahnya, kadada nilai pahalanya, dan jadi dosa kada jua. Seperti apa, Bu, yang pekerjaan nang tiga ngini, nang jadi pahala, misalnya pian makan, itu hal-hal yang boleh, tapi kalau pian berniat sahajaku makan untuk kuat beribadah, sahajaku makan untuk istilahnya sehat dan beribadah kepada Allah, maka makan itu tadi menjadi amal ibadah. Ari berapa puluh tahun makan itu, amunnya mulai disuapi sampai wahini sudah 53 tahun. Mbah kayapa guru jar baniat nang istilahnya nang mulai disuapi itu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, hendaklah kamu menuntut ilmu mulai di buayan ayunan sampai ke liang lahat. Dimapa menuntut ilmu nang di buayan di ayunan nang itu? Umanya. Sahajaku istilahnya napa, memberi makani anak, sahajaku menyusui anak, supaya napa? Supaya menjadi anak nang soleh, menjadi anak baik, menjadi ibadah, seterusnya. Kaina amunnya sudah inya dewasa, baakal, sekolah, belajar, nah inya di situ sahajaku makan supaya kuat beribadah, amunnya pondokan sahajaku makan supaya kuat menuntut ilmu. Jangan sahajaku makan supaya mengganali awak, dasar ganal jua ai. Maka pengganalnya pada urang. Beniat sahajaku makan supaya kuat menuntut, ari berapa tahun maka itu jadi ibadah. Ada jua nang istilahnya nang baniat suah jaku makan supaya napa? Supaya parut kanyang, nyaman main bal. Nah, nang itu nah, bedosa tu membintih batis kawan. Artinya kada dibawa baibadah nang dimakan ngitu. Berapa tahun nang itu? Ada jua nang istilahnya nang itu tadi jadi pahala, nang ini jadi dosa. Ada jua jadi pahala kada, jadi dosa kada, kadada nilainya. Ujar urang Banjar nang dimakan jadi napa? Jadi tahi. Ujar urang Banjar. Kada jadi ibadah, kada jadi napa-napa, nang dimakan jadi tahi napa? Makan. Imbah tuntung makan, sumbahyang, anu, apa ngarannya? Sumbahyang kada apa kada, atau makan sumbahyang, cuma sisanya nang itu nah baungut haja, mangalamun haja. Cakanya baungut mamikirakan nikmat Tuhan, jadi pahala. Baungut misalnya kaitu nah, taungut misalnya pian ini biasanya kan baungut kaya ini nih. Nah, baungut kaya ini imbah makan. Alhamdulillah. Ini amun urang Jawa. Nang kaya buhan ibu nih. Alhamdulillah, ya Allah, ya Gusti. Dahulu ulun di Jawa sakilan kada bisi tanah. Sekarang alhamdulillah ulun bisi tanah 2 hektar. Bahari di rumah kada bisi, di Jawa kada bisi rumah. Wahini alhamdulillah baisi rumah. Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Ini badiam nih sambil baungut. Basuara kada jua sambil baungut. Mamikirakan nikmat itu, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Hati gembira, itu jadi ibadah. Tafakkuru sa'ah khairun min ibadati sanah. Baungut, biar ai sudah baungut sambatannya nang itu. Asalnya napa? Tafakur sasaat, baungut sasaat, khairun min ibadati sanah, lebih bagus daripada ibadah setahun. Amun ungutnya nang itu tadi mamikirakan nikmat Tuhan. Nah, ibu kada paham baungut. Apa, Bu, baungut tuh, Bu? Nah, mangalamun. Mangalamun kaitu. Amun urang Banjar, alhamdulillah, alhamdulillah, syukur alhamdulillah, bahari aku ya Allah. Basandal kada, ka pasar, bajalan apa, manalapak, wahini ya Allah, alhamdulillah, sandal. Sandalnya haja 300.000. Nah, lalu hati gembira. Nah, nang itu nah jadi ibadah. Ada nang tadi makan, dibawa baungut, kada mamikirakan napa-napa, baungut wara tadi pang, lupa, kada ingat lawan nikmat Tuhan. Maka nang itu, Bu ai, kada jadi napa-napa. Kada jadi napa-napa. Ujar urang Banjar itu tadi, jadi tahi nang dimakan. Nah, nang itu banar, berapa tahun kita nang kaya itu hidup? Mulai tahun 2000 berapa? Ngini sudah tahun 2026. Amun nang isinya Masihinya. Han setahun, balum lagi nang lain-lain nang kita pikirakan. Napa nang kita gawi setahun nang lalu, dan napa isinya nang masa saat ini. Nah, ini Bu lah, sambil kita nih, sambil isinya sambil manasihatan, Bu, nang sudah kaya pian-pian nang ini nah. Insya Allah, Bu ai, amun Tuhan manghandaki, kada lawas lagi. Kada lawas lagi. Coba pian bayangkan wahini. Dahulu pian makan dua piring, wahini sapiring gin sudah manggah mahabisakan. Hah. Dahulu nah, Bu, ui, nah, pipi kancang kaya apam batil. Wahini napa? Kimpis dah. Nah, nang itu nah. Napa nang supaya jadi pahala? Disyukuri. Disyukuri. Disyukuri lawan napa manyukurinya? Amunnya kawa dengan anggota awak ngini sabukuan, yaitu dibawa baibadat. Nang paling hibat sudah ibadah kita nang ini, nang paling hibat sudah ibadah kita ngini, itu banyak tuan guru, kiai, ulama, bahkan para nabi dan rasul madahkan, Nang paling hibat sudah kita afdalul a'mali as-salatu liwaqtiha. Sepaling hibat amal nang itu sembahyang di dalam waktu, di dalam waktunya dijaga, buai. Dijaga sembahyang. Anak-anak kita jua dijaga sembahyang. Ngini napa sembahyang, ya Allah. Bilanya musim tanam, inya ngaran zaman mundur, lalu diundur-undur ya waktunya. Kada papa, kada papa, kada papa nang itu. Inya, buai, sembahyang nang ini awal waktu tu kada musti urang nang bang di masigit. Nah, pian ini ingatakan nih, urang nang sembahyang awal waktu tu, buai, kada musti urang nang bang di masigit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu pian ampihan bulikan batanam barataan, sarikun pun pahumaan. Balum, jar urang, balum lagi, balum tuntung. Amun isuk aku rugi memasakakan basa pulangan. Kada musti. Tuntungakan batanam. Jam berapa? Jam 3. Kada mungkin kada tuntung sahektar mun bisukan jam 3. Hah? Tuntungakan dahulu. Itu boleh. Urang nang handak sembahyang asar, sembahyang juhur. Urang nang sembahyang di akhir waktu itu adalah orang nang diampuni Tuhan, orang nang dimaapi Tuhan. Orang nang sembahyang di awal waktu, dia adalah mendapat predikat orang nang diridhai Tuhan. Orang nang sembahyang di pertengahan waktu, inya mendapat orang nang mendapat predikat orang nang dikasihi, disayangi Tuhan. Nah, nang itu asa jangan parai. Tuh. Nah, nang itu nah kita perhatiakan sembahyang kita nang lalu. Terus anak kita dan setahun nang lalu banyak lagi, buai, nang dipikirakan. Nang pada intinya ditingau-tingau, ujar urang tu muhasabah. Muhasabah setahun nang lalu atau isinya beberapa tahun lalu napa dan nang akan datang. Nang kedua, nang paling hibat, buai, anu, amal nang ini selain daripada sembahyang di dalam waktunya, afdalul a'mali as-salatu liwaqtiha, sepaling hibat amal itu sembahyang di dalam waktunya. Yang kedua, utlubul ilma, menuntut ilmu. Menuntut ilmu, Bu. Man arada ayanzura utaqa minan nar, fanzur ila talabatil ilmi. Siapa-siapa nang handak menyaksikan urang nang bakal dibebaskan dari api neraka, unzur ila talabatil ilmi, pandang, itihi, janaki, ujar urang Banjar, lawan orang-orang nang gawiannya menuntut ilmu. Kada kawa sebulan sakali, setahun sakali. Ya Allah, menuntut ilmu setahun sakali. Setahun sakali menuntut ilmu. Amun di sekolahan pian diampihi urang nang itu. Amun di sekolahan diampihi urang. Itu di Darussalam wahini bilanya alpanya atau kada hadirnya tu sebanyak 30 kali dalam satu semester, maka itu tidak diikutsertakan ulangan. 30 hari dalam satu semester kadada umpat, anu, kadada masuk, maka itu kada diumpatkan ulangan. Bila kada diumpatakan ulangan, otomatis sudah kada naik. Amunnya kada naik, otomatis sudah sedih. Nah, ini napa? Bulik, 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 Kak. Bari muar banar. Maka bulik cakar satumat belawas. Itu namanya 30 hari. Nah, di sekolahan tuh apalagi kita ngini, Bu. Kalau handak masuk di dalam hadrat Allah Ta'ala, kalau handak naik surga Allah Ta'ala, kita jangan tapi banyak absen menuntut ilmu. Kada gampang, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah selagi akan mengangkat derajat, makam, kedudukan seseorang itu beberapa tingkat lawan orang-orang nang diberi ilmu. Artinya orang-orang nang gawian menuntut ilmu itu beda kena, Bu, di surga, Bu. Beda kena, Bu, di surga itu. Beda. Bahkan ada nang mengadakan karena orang-orang nang diberi Allah Ta'ala ilmu itu, karenanya di dalam surga itu bakumpul lawan bubuhan para nabi-nabi. Artinya surga derajatnya tinggi dengan orang nang gawian menuntut ilmu. Semalam ada nang kita haulan semalam? Nang kita haulan semalam ujar sidin, urang menuntut ilmu ini kada masalah paham lawan kadanya. Kalau pang isinya menuntut ilmu ujar sidin semalam harus paham kada. Nang dituntut nang itu datang menuntut ilmunya tu nah. Itu apalagi misalnya nang ada kitabnya, ada babnya. Baban minal ilmi khairun min ibadati sanah. Satu bab haja menuntut ilmu itu lebih baik daripada beribadah setahunan. Anu ujar sidin semalam nang kita waktu haulan semalam, ujar Gus Hamid semalam, ha, datang menuntut ilmu, membawa pulpen kada, membawa buku kada, membawa kitab kada, membawa apa kada, cuman duduk haja. Ujar urang Banjar, mbah duduk malipak ranah ya. Ujar urang Banjar. Han. Ayo, nang ini. Munnya ketuju mendangarnya, senang banar, munnya kada ketuju, muar banar inya. Han, banyak datang duduk malipak. Urang dapat pahalanya, dapat pahala jua. Eta, malam ini nah saruan nah. Malam ini saruan bamagrib. Siapa nang datang dapat inya. Baca maulid kah kada kah? Musti nang bagaruh haja di belakang, tatap dapat jua. Urang babagi dapat. Kaya itu jar sidin semalam, urang nang menuntut ilmu ini dapat pahalanya. Nah, maka buai, urang nang menuntut ilmu nang ini selain pada bakal bibas daripada masuk neraka, dan inya bakal tinggi surga derajatnya sampai dikumpulakan lawan bubuhan para nabi dan rasul. Ini ada pertanyaan. Kira-kira jawabannya masing-masing. Kita ngini handak nyaman kah? Artinya handak mudah kah? Handak nyaman kah? Handak mudah, handak kada kah masuk surga? Ah, itu. Kalau pian handak nyaman masuk surga, kalau pian handak mudah masuk surga, artinya mulus nyaman masuk surga, sebuting haja. Napa gawian manuntut, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu tariqan ila jannah. Barang siapa berjalan ia di satu jalan, hal keadaan ia menuntut akan ilmu, sahhalallahu tariqan ila jannah, maka Allah memudahkan inya jalan menuju surga. Bahkan kada behisab. Kalau urang nang gawian menuntut ilmu ngini dikubur, itu kada dihisab, di mahsyar kada dihisab, di mizan kada betimbang, di titian kada betiti, pokoknya mudah dengan apa, urang nang menuntut ilmu. Nah, ini sudah tuha, tinggal napa lagi? Tinggal napa lagi? Ujar almarhum bahari, jar sidin, tuguli. Tuguli. Ada jua sini mengucapkan anu al tuguli wal kuwati wal cangkali. Insya Allah. Itu tugul-tugul, dikuati, dicangkali. Tuh. Itu kalau kada salah sidin ada baucap handak kada sidin bauntung. Handak kada jar sidin bauntung. Berapa kali sidin tu basuara. Nah, ujar sidin handak bauntung, gani aku. Gani aku, jar sidin. Napa? Babacaan, manuntut ilmu. Nah, ini Bu nah. Ma yutlabu fi awalil ami, apa yang dituntut, yang dilakukan di awal tahun. I'lam, ketahuilah olehmu, hai orang-orang yang gemar akan negeri akhirat dan gemar akan surga Allah Ta'ala. Annal Muharrama syahrun azimun, bahwasanya Muharram itu adalah bulan yang sangat besar. Wa fadluhu katsirun amimun, dan keistimewaan bulan Muharram itu katsirun, banyak, amimun, umum. Wa huwa afdalus syuhuri, yaitu bulan Muharram sepaling afdal bulan-bulan. Lissaumi, bagi orang yang berpuasa, ba'da Ramadana, sesudah bulan Ramadan. Jadi ada karena buai kita puasaan di bulan Muharram nang ini. Dan puasanya tuh hebat daripada bulan-bulan lain. Nang kawa mengalahkan puasa bulan Muharram inilah puasa Ramadan. Nang kawa mengalahkan keistimewaan puasa bulan Muharram ini puasa di bulan Ramadan. Senin Kamis, iya jua, Ayyamul Bid, iya jua, atau istilahnya nang bulan Syawal, iya jua. Nah, itu hibat bulan Muharram nang ini kalau dibandingkan derajat-derajatnya. Summa Rajaba, kemudian bulan Rajab, summa Julhijjati, kemudian bulan Julhijjah. Nah, sudah kita nih Julhijjah. Nang nyata semalam puasa Julhijjah bulan apa? Anu, tanggal berapa? Tanggal 8 lawan tanggal 9, hari Arafah lawan apa? Hari tarawih. Hari tarawih bedahulu. Hanyar hari Arafah, hari tarawih 8, hari Arafah 9. Nah, ulun guru aja kada puasa lagi sudah Arafah. Kalinya ngaran Arafah ya kalo, tatap ai puasa jua. Nah, nang ini nah lebih afdal nang Muharram nang ini. Karena Muharram ini nang kawa maatasi, nang hibat itulah bulan Ramadan. Summa Dzulqa'dati, kemudian Dzulqa'dah, summa Sya'bana, kemudian Sya'ban. Fa huwa syahrullahil muharrami, yaitu bulan Allah yang sangat dimuliakan. Afdalul asyhurul hurumil muqaddami. Sepaling hibat bulan-bulan yang dihormati yang datang. Wa tsalitsu tsalasatil hurumi, dan ketiga dari yang tiga yang dihormati. Wa rabi'uha Rajabul fardu. Summa dzakaral Hafidzu Ibnu Hajarin rahimahullahu ta'ala annahu ruwiya an Hafsata radhiyallahu ta'ala anha anin Nabi sallallahu alaihi ta'ala alaihi wasallam annahu qala, "Man sama akhira yaumin min Dzil Hijjati wa awwala yaumin minal Muharrami, ja'alahu Allahu ta'ala lahu kaffaratan khamsina sanatan." Nah, ini, Bu, nang awal-awal kita mula puasa. Dan bahwasanya daripada Imam Hafiz Ibnu Hajar rahmatullahi ta'ala, dan bahwasanya diriwayatkan daripada Hafsah bini Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi bersabda, "Man sama akhira yaumin min Dzil Hijjati," barang siapa puasa akhir sehari daripada bulan Zulhijjah, wa awwala yaumin minal Muharrami, dan sehari awal daripada bulan Muharram, ja'alallahu ta'ala lahu kaffaratan, niscaya Allah menjadikan bagi yang berpuasa itu kaffaratan, sebagai kifarat tebusan, khamsina sanatan, 50 tahun. Nah, ini kena ingatakan pulang. Sampian kena dilihat tanggal di rumah nah itu, nah ulun kada ingat jua tadi. Itu apabilanya kena Selasa awal Muharram, maka kita hari Senin puasa, Bu ai. Hari Senin puasa. Hari Senin puasa, akhir daripada bulan Dzulhijjah, hari Selasa kita puasa, awal daripada bulan Muharram. 2 hari itu, Bu ai, Allah mengkifaratkan, Allah menebuskan dosa kita sepanjang 50 tahun. Nah, jadi disiap-siapakan mulai wahini. Mula wahini disiap-siapakan apa? Awak dijaga kesehatan. Ini hari ini apa? Hari Rabu, Kamis, Jumahat, Sabtu, Minggu, 4 hari. Nah, itu dijaga kondisi awak. Guring, istirahat, makan. Jangan sampai garing karena di akhir bulan Zulhijjah kada kawa puasa. Dan sehari di awal Muharram, maka itu menjadi kifarat dosa sepanjang 50 tahun. Untung banar, Bu ai, nang ini nah. Nang kita menuntut ilmu nang ini tahu, dapat petunjuk hidayah dari Imam Ghazali, wasilah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang ini ngarannya kita menuntut ilmu. Kada nang istilahnya nang berceramah, kada nang istilahnya nang apa ngarannya, nang berdakwah, mau'izah, kada. Dasar kita menuntut ilmu, babnya masalah bab awal bulan Muharram. Nang rami kaya ini pang, Bu ai. Nang rami nang itulah. Jadi hari Senayan itu kita puasaan. Kamarian Senayan itu kita buka bersama. Bukanya ayam panggang kah misalnya, sate kah, anu gangan asam kah. Aku ni nyaman aja menyambat ya lah. Eh, kakanakan. Maka rajin kita saban tahun nang itu di subarang sana tuh, nah tahu ini kan ini di subarang sana. Buka puasa bersama. Maka dasar nyaman banar ikam lah, ari panas banar kaya ini puasa nah. Bebukanya ya Allah, es strawberry nih gitu. Hiih. Anu agar-agar nang alpukat nang itu ya kalo. Aduh, hehe. Beliuran handak menunggu buka puasa. Nah, nang rami kaya itu kita, imbah itu malamnya baibadatan, menyambut malam tahun baru. Atau bahasa anunya kaya ini, Bu. Kita menutup akhir daripada buku tulisan kita setahun, mulai bulan Januari tanggal 1 bulan 1 tahun 2025, dan setahun, eh, kadanya 2026 deh. 2026. Nah, itu. Nah, jadi setahunan kita menutup dengan tulisan nang bagus. Napa amal kita? Dengan amal puasa. Dan membuka lembaran tahun baru kita dengan yaitu amal beribadah. Napa ibadahnya? Sembahyang berjamaah, membaca Quran, membaca salawat, membaca Quran, membaca salawat. Terus isinya apalagi misalnya ada di anu dengan mau anu belajaran misalnya. Nah, itu. Maka tulisan buku kita nang di awal dengan nang di akhir dan nang di pembukaan itu tulisannya bagus. Tulisannya bagus, dibawa oleh malaikat. Nah, itu pula nang di awal harinya nang itu. Awal daripada bulan Muharram, cuma sebelumnya itu penutupan di bulan Julhijjah, puasa kita. Wa saumu yaumin minal muharrami yasumu salasina yauman, bermula puasa sehari di bulan Muharram, itu sidin bandingannya sama lawan puasa 30 hari di hari nang lain. Di hari-hari nang lain kita puasa 30 hari, tapi dibandingkan dengan puasa sehari di bulan Muharram, nah, nang itu sama puasanya lawan puasa 30 hari di hari nang lain. Nah, berarti inilah, kalaunya kita puasa 10 hari di bulan Muharram, berarti kita sama puasa satahunan di hari nang lain. 10 hari. 10 hari kali 30 berapa? 300. Setahun 360 leh. Nah, itu ya anggaplah misalnya 11 hari lah puasa. Nah, itu sama kita pian puasa lawan di hari lain satahunan. Ini hebatnya puasa nang di bulan Muharram nang ini. Makanya jar ulun tadi dijaga kesehatan mulai saat nang ini, supaya di bulan Muharram itu banyak sehatnya, sehingga banyak puasanya. Kada berturut, misalnya kan bahalat hari ini puasa isuk kada, hari ini puasa isuk kada, atau misalnya 2 hari puasa, anu, sehari puasa 2 hari parai, isuk puasa pulangan. Nang kira-kira ada jumlahnya 10 hari, 11 hari. Wa qala al-Ghazali rahimallahu ta'ala fil Ihya'i 'anin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam annahu qala. Dan telah berkata oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Ihya Ulumuddin, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama salasata ayyamin min syahri haramin, al-khamisi wal jum'ati was sabti, kataballahu ta'ala lahu ibadatan sab'u mi'ata amin." Nah, ini, Bu, kita saban tahun ini ada membaca nang ini, cuman kalau-kalau kada ingat. Ini kembali pulangan nah. Barang siapa berpuasa 3 hari berturut-turut di bulan haram, yakni bulan Muharram, al-khamisi, hari Kamis, wal jum'ati, dan hari Jumat, was sabti, dan hari Sabtu, niscaya Allah menulis, menyurat bagi orang yang puasa 3 hari tadi akan ibadah sepanjang 700 tahun. Masya Allah, Bu, Masya Allah. Ini, tapi ini, Bu, kada boleh putus. Mulai hari Kamis, hari Jumat, lawan hari Sabtu. Kada boleh putus itu. Maka kita dicatat ibadah sepanjang 700 tahun. Berumurkah kita beribadah sepanjang umur 700? Andai kata berumur jua 700 tahun, belum tentu nang 700 tahun tu kita beribadah full. Kada tentu. Tapi amunnya kita manamuani di bulan Muharram dan kawa melakukan 3 hari itu tadi, subhanallah, kita diberi ibadah sebagaimana bubuhan ibadah umat Nabi Musa, bubuhan umat Nabi Nuh sepanjang 700 tahun ibadahnya. Tapi jangan putus-putus. Mulai hari apa tadi? Hari Sabtu. Eh, hari Kamis, han. Nah, berarti ya. Nah, bang kejadian bepajamnya. Mulai hari Kamis, Jumahat, Sabtu. Nang ini, Bu, hari libur semuaan nang ini. Hari Kamis libur, hari Jumahat libur, hari Sabtu libur. Apalagi ngini sudah nah, kadada lagi musim tanam. Kadada lagi musim napa-napa. Musim yang ini musim nang santai. Kebetulan bulan puasa, anu, menemui Muharram. Sehat, dibawa puasa. Maisi, Bu ai, umur kita. Apalagi kita, Bu ai, ya Allah, kita nang ini. banyak waktu nang sia-sia ketimbang waktu nang baibadah. Itu kita nang ini. Banyak waktu nang sia-sia ketimbang waktu baibadah. Apalagi, Bu, mohon maaf, Bu, mohon maaf, Bu ai. Nang kaya nang buhan pian nang ada di sini nah, termasuk ulun. Sudah tuha. Nah, apalagi mau bahimat-himat maurus dunia. Mohon maaf, Bu ai. Andai kata pian bahimat nih kaya manu nih, bini Mbah Tom nih. Lawan bini Mbah Sukran nang ini. Pian bahimat-himat kada bakal sugih jua. Kanapa? Kada kuat lagi. Coba pian misalnya bahuma 10 hektar. Karena kebanyakan kada kawa maharagu. Nang di sini tersamprut, nang di situ kada. Nang di sini panin, di sana kada. Nah, nang panin ngini, Bu, nah, kada manutupi lah karugian nang kada panin di sana. Nang panin di sini nih kada menutupi kerugian nang kada panin di sana. Kanapa? Karena panin nang di sini 2 hektar berujung paling 10 juta. Itu nah kerugian nang 2 hektar di sana berapa? Kada menututi. Kanapa? Sudah tuha, sudah sepah. Hah? Jadi sudah tuha. Kada tapi kawa dihimati lagi kita dunia nang ini. Banyaki akhiratnya aja lagi, banyaki akhiratnya. Nah, manutupi nang itu, Bu, manutupi nang istilahnya nang tahun-tahun nang lalu, manutupi umur-umur nang lalu, nang itu bolong, kadada nilai ibadahnya, maka dibawa puasa 3 hari berturut-turut, mulai hari Kamis, Jumat, lawan Sabtu, insya Allah, Bu ai, umur kita nang bolong dahulu nang itu, itu ada tulisan ibadahnya. Kenapa? Karena diberi nilai ibadah sepanjang 700 tahun. Nah, ini untungnya kita hari ini, dan untungnya ulun ingat bahwasanya Rabu ini akhir daripada bulan Muharram ya. Akhir daripada bulan Julhijjah kaitu nah. Akhir daripada bulan Julhijjah. Wad du'a'u fil Muharrami ma'thurun, dan doa di bulan Muharram itu adalah ma'thurun, artinya sangat memberi bekas. Bahasa kitanya itu pangabulan doa di bulan Muharram ini. Nah, inilah amunnya kalau kita kada sampai karena doanya nang ini anu diperbanyak jua selain daripada Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil hali ila ahsani ahwal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Nah, selain pada itu, Bu ai, banyak-banyak membaca Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ada kalau nang kita imbah anu, imbah asar. Di mana itu? Di dalam Ratibul Haddad kalau lah. Di dalam Ratibul Haddad, di parak penghujung Ratibul Haddad, di situ ada Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Itu bagus bae doa nang itu, doa berlindung daripada murka Tuhan dan doa berlindung daripada masuk api neraka. Banyak-banyak membaca doa nang itu. Wa mimma wajadtuhu minhu annahu yuqra'u awalan qabla du'aini al-atiyaini ayatal kursiyyi salasummi'ata wa sittina marratan. Nah, ada ja, Bu ai, sebelum membaca, ada setengah daripada bacaan, setengah daripada bacaan nang dibaca di bulan Muharram itu, di awalnya itulah membaca Ayatul Kursi sebanyak 360 kali. Ma'al basmalati, beserta dengan bismillah, fi kulli marratin, pada setiap kali. Wa indal faraghi, dan ketika selesai membaca Ayatul Kursi, min jami'i dzalika, daripada yang demikian itu. Yaitu tadi jar ulun tadi tu nah, nang sudah tuha-tuha ni, Bu, nang kadada gawian lagi, apalagi pian istilahnya beras ada, iwak ada, micin ada, minyak ada, itu semuaan langkap di rumah. Nah, di bulan Muharram nah itu, nah, membaca Ayatul Kursi berapa? 360 kah? Supaya kada camuh bahasa Banjarnya. Supaya napa? Kada lali, kada camuh. Sampian cari dahulu batu atau napakah? Atau misalnya anu, Bu ai, anu apa ngarannya nih? Nang nyaman anu pang mencari itu nah, anu, nang sudutan minuman Aqua ngitu. Nah, ditatak-tatak kaya ini, Bu ai. Nang kaya saini-saini panjangnya. Berapa? 360 buting. Jadi dibuat dalam mangkok, nang mangkok kosong lawan 360 buting tadi. Nah, baca Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biiznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebuting buat ke mangkok nang kosong. Itu sampai 360 kali membaca Ayatul Kursi lawan Bismillahirrahmanirrahim. Itu kadada gawian di rumah, duduk. Ma, guru ja banyak banar 360 kali ngitu, guru ai. Nah, Bu. Baca, Bu ai, berapa? 100 kali seputaran. Istirahat, bawa menguhup mie dulu. Behintalo mienya biar. Bakicap. Ha. Imbah tuntung makan mie lawan behintalo tadi, nah, mandi pulangan, Bu ai. Imbah mandi, nah, rasuk mukana, sembahyang. Usalli sunnatal wudu rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama habis Fatihah qul ya, rakaat kedua habis Fatihah qul huwallahu ahad. Nah, itu berdoa 11 kali, Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqil akhirah, 11 kali. Imbah itu menonton HP pulangan. Nah, menonton HP. Oh, culit, culit, culit. Sampai paculan nang ininya. Kajadian dikulai tarus, culit, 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 sampai paculan nang ininya nah. Nah, culit, culit. Nah, tuntung menonton HP hanyar sambung pulangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biiznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu wa huwal aliyyul azim. Tambahi pulangan 100. Nang tadi bisukan jam 9 ampih, nang ini jam 12 ampih. Imbah itu bawa guring pulangan. Imbah sembahyang zuhur guring. Guring imbah sembahyang zuhur. Bangun jam 2, buka panci pulangan, Bu ai. Makan lagi. Hah? Imbah makan, nah, baudu sembahyang. Imbah sembahyang, ranai-ranai, ari sudah jam 4 parak asar atau jam asar, baca pulang. Seharian. Itu menggunakan waktu nang dibaca ketimbang ujar urang, ujar guru bahari, ketimbang marotet ujar sidin. Tahu lah pian marotet, Bu? Marotet itu, Bu ai, bapandiran haja lawan kawan sampai luntur gincu. Mohon maaf nih, Bu lah, ulun nih pian, ulun nih biang anu apa, galau ulun nih. Ulun nih galau pian. Galau. Makanya ulun nang kaya gini. Biasa ulun anu membaca kitab kaya ini lah, bakakalakuan kaya ini dah. Ulun nih galau pian. Ibu nih pang kada hakun. Nah, kada hakun dibuai umroh, ikam ni macam-macam haja. Kadanya nah hakun nang lain pang. Sangkan ikam kada hakun dibawai nang. Nah itu, Bu. Pokoknya ini kan sudah manyamprut kada, mananam kada, mamupuk kada, apa kada, tinggal menunggu masa-masa panen waktu senggang. Kawa haja 360 kali nang ini. Nah, tapi ingat, Bu, membaca bismillah, membaca Ayatul Kursinya itu bismillahnya dua kali. Sebelum membaca Ayatul Kursi, baca dulu bismillah. Setelah selesai membaca Ayatul Kursi, baca lagi bismillahnya. Baasa pulangan. Itu kan nyaman banar toh. Nyaman banar. Menyukuri, Bu ai. Menyukuri, alhamdulillah, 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 umur masih panjang, sehat. Dan lebih-lebih menyukuri selain umur panjang sehat, yang dimakan ada, yang dipakai ada, yang digunakan itu. Coba pian kita lihat lawan istilahnya, banyak orang nang di luar daripada kampung kita nang ini, sidin nah hari ini manukar, isuk kadada. Hari ini banukar beras, isuk kadada pacangan beberas. Ada kita, alhamdulillah. Pian bilanya panen maninggal 20 sak, sampai panen akan datang masih labihan lagi. Pian maninggal 20 saknya tuh, wah, banyak nang dijual lagi. Banyak dijual. Ini mohon maaf lagi ulun begaya. Apalagi nah. Ini biar lah. Kalau orang, Bu ai, kada kawa maamalakan nang ini nang 360 kali, nang 360 kali nah. Tapi posisi orangnya, mohon maaf, orangnya sehat, umur ada, rumah bagus, nang dimakan ngini ya Allah, nang di rumah ngini bah, apalagi nah nang ini ganal kaya rantai jukung. Oma galang nang ini nah ampat jari. Urang nang sajari ngini gin untung dah, ada ampat jari ganalnya. Nah, nah, baju nah kada nang murah, larang-larang, kada kawa maamalakan nang ini. Sadang dah. Kalau pina napa? Kalau pina Tuhan murka. Sudah ja Tuhan kubari, kurang napa ikam? Makan cukup, nang dipakai bagus, nang ditunggui ja sidin nyaman, nang dimakan labihan. Kurang napa lagi nikmatku ja Tuhan lawan ikam? Maka ikam kada kawa baibadat lawan aku. Kalau pina nang kaya ngitu, Allah Ta'ala sampai sarik. Nah itu. 360 kali kada lawas. 360 kali. Cuma itu tadi keadaannya, kondisinya, umur ada, awak sehat, nang dimakan labihan, itu nang dipakai bagus-bagus, keadaan nyaman banar, kadada nang istilah nang dalam keadaan sakit atau apa, amun kada kawa maamalakan nang ini, ah, sadang dah, sadang sudah, sadang, sadang. Terus membaca Allahumma ya muhawwilal ahwali hawwil hali ila ahsanil ahwal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ini doanya ini cari haja pian di Yasin Risalah. Di Yasin Risalah insya Allah ada haja ngitu doa nang ini nih. Nang imbah membaca Ayatul Kursi 360 kali dan membaca doa ini, ya muhawwilal ahwal hawwil hali ila ahsanil ahwal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Fa inna dzalika fawaidun azimatun, maka sesungguhnya yang demikian itu faidah yang sangat besar. Kama sataqifu alaihi insyaallahu ta'ala, sebagaimana selagi akan berhenti menghendaki oleh Allah Ta'ala. Nah, di situ aja kalau dulu lah. Jadi ada tiga buah nang kita bawa amalan ngini. Yang pertama, kaina akhir daripada bulan Julhijjah ini puasa, terus awal daripada bulan Muharram puasa. Imbah itu puasa berturut-turut 3 hari. Hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu. Imbah itu membaca Ayatul Kursi sebanyak 360 kali dengan diawali bismillah dan diakhiri, disudahi dengan bismillah. Nah, itu pabilakah? Wayah pabilakah? Dalam keadaan situasi kondisi nang istilahnya nang kadada apa-apa kaitu, nang rasa nyaman. Nah, sambungannya karena insya Allah di akan datang masih di bulan Muharram kita bicara masalah 10 Muharram karena nggih 10 Muharram. Cuma buai nang dari awal Muharram sampai dari 1 sampai 10 hari di bulan Muharram. Nah, itu tadi amalan kita nang itu adalah banyak-banyak membaca doa, banyak-banyak berdoa dan puasa itu tadi. Fa amma du'a awwalul ami fa innahu yaqulu. Adapun doa di awal tahun itu kena cari aja buai ada itu di dalam kitab Imdad atau di dalam Risalah. Nah, di situ ada doa awal tahun. Dan karena kita ya, istilahnya puasa dan di awal, di akhir tahun itu kita membaca doa akhir tahun jua. Nah, situ bola.